Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion itu hata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hata, jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di Minggu Eksaudi tanggal 12 Mei 2024. Imahata ni Tuhata natar surat di Pesalmen bidusada ayat sada rodi ayat onom. Doho topik Minggu hatuaun ni halak partigor, kebahagiaan orang benar. Ujaha madihita sonoma di dok hata ni Tuhata. Mertua mahalak nasoolo manghihuton tahinia kapar jahat. Jalan nasoolo jongjong tudalan nia kapar dosa. Jalan nasoolo sahudulat dohotak kapangarehei. Sai pati ni jahuba do lomoni rohana. Jala sai ido dipikiri rohana aria doho borngen. Songon haudo ibana nasinuan ditopi ni batangaik. Namar parbuena di hajujupang nitikina bulung nape dang olo malos jala sude na niulana majadi do alai dak songoni anggo pangalaho ni akapar jahat songon orbuk na hinabakon ni alugudu nasida di baheni dang manahan akapar jahati maradupon paruhuman manang tarbahen akapar dosa jongjong di luhutan niaka nati gorroha. Aidita da jahoba do dalan niaka nati gorrohai alai matua laholonong do anggo dalan niaka parjahat. Ima hatan itu hatta. Ise do nani do nahalak partigor. Jala ise do nani do nahalak parjahat. Nasohea merdusa do. Nasohea mangalaosi manang melanggar pati ni debatado partigori. Nasoadong hahurangan nado manang nasohea marsala. Moloido na nidok na halak partigor hujamin dangadong jolma nasongoni. Boha adong jolmaon nasomardusa. Dangadong jolma nasomardusa. Di Rom tulu ayat 20 tulu di jok ay dangadong ibarni tung saluhu do nasida mardosa jalarang dapot pujion ni debatana sida tung saluhu do nasida mardosa jalarang dapot pujion ni debatana sida ima di Rom tulu ayat 20 tulu adong sian hiton nasuhya mangalau sipati ni Tuhani dangadong yate Boydo lulus di patik paupaton, alay gagal di patik palimahon. Lulus mangulahon patik palimahon, alay gagal mangulahon patik papituhon. Lulus mangulahon patik paupaton, alay gagal mangulahon patik parjulu dan seterusnya. Jadi tuk suarong do nasikop mangulahon patik nasapuli. Idu asa di Galatia 2 saplonom, alay oddo huboto hami. Sian hapor siaw di Jesus Kristus sabingdo, dapotan hapi toron jolma dada sian ulaun pati di bahini nang hami gabe porsia di Kristus Yesusi asa dipitori hami sian haporsiau di Kristusi dada sian ulaun patik aidang dapotan hapi toron nasa namar daging anggo sian ulaun patik tegas sudah didok adok siak kitaon naswadong hahurangan na datung adong yate adok siak kitaon nasuhya marsala datu ngadongi atong molosongoni isi do partigor orang benar manang partigori bukanlah orang yang tidak berdosa orang benar adalah orang berdosa tetapi yang sadar bahwa ia berdosa yang mengaku bahwa ia berdosa dan oleh karena itu ia mencari Tuhan ia mencari keselamatan ima jolma natigor sebaliknya parjahat orang fasik orang yang berdosa juga tetapi ia tidak mau mengaku bahwa ia berdosa
Jadi sasitong na partigor do parjahat rak perdosa do holani tutu molo partigori sadar jala mengaku do ibana perdosa. Ala yang go parjahat orang fasik dang sadar jala dang olo ibana mengaku perdosa. Dus may songon halak na marsahit. Adong dojol mau dang olo mengakui na adong sahit na. Bahkan gabi didok si sakui sahit nate. Songoni maparjahati mana orang pasiki sebenarnya marsahit duibana alai pura-pura sehat. Sakit tetapi mengaku dirinya sehat. Ido beda nih halak partigor dohot parjahat. Molo parjahati didok muse dison dang manahan aka parjahati maredupon paruhuman jala songon orbuk na hinabakon niya lugudu na sidanin na musero pa ni. Jadi sebentar sesaat do nguluni parjahati. Hamu kadungan molo si Martin Luther madok ia halak partigori ima perdosa na dipitori debata. Manusia berdosa tetapi sekaligus dibenarkan oleh Allah. Simuliutus e peccator. Manusia berdosa tetapi sekaligus yang dibenarkan oleh Allah. Saurdu do itu hatan amado gabi dipitori donasida dalam bahasa binahin ni asini rohana hinorhon ni panubusion na dibagasan Kristus Yesus. Imana tersurat di Rom 2 ayat 24 uduk ni ayat na kujaha di gijang naking. Molo dibagasa turpukon paling tidak adong malima didok disi ciri-ciri manang tadda ni halak partigori. Na parjulu didok ima na soolo mangihuton tahini aka parjahat yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik. Na padua kon na soolo jongjong tudalan aka pardosa yang tidak berdiri di jalan orang berdosa. Na patuluhon na soolo sahudulan do takapangarehe yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Jala na paupato didok na say makalomohon pati ni Jehovah yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan. Dan sekedar makalomohon tidak sekedar suka ate. Ayang goholan na suka do gudang do songoni. Isarani na belanja tu pasar manang tu sualayani dui sudido lomorohana mamere naing doon jala naing doan ido asagabe dido on an nin narupan naingan songonima anggonan ido na dibagas sa turpukon ima dipikiri rohana patiki adia do borngin merenungkannya siang dan malam odo halak partigor. Ima ciri-ciri ni halak partigor. Na palimaho didok songon hau do partigori. Alaidak sekadar hau. Hau na sinuad di topi ni batangai do. Jala namar perbuih na ditikina berbuah pada musimna jala bulung na pe dang olo malos. Ima halak partigor. Adong duhau ate di musim na petong dang olo mar perbuih. Hawa hamayate. Haurahon dorai. Jadi dos may songon nanidok ni Tuhan Yesus di Lukas 10 ayat 6 sahatu ayat siyai moluah kahau si songoni na soolo marperbue si tabaw na may siga tanoi bahenon ni inin. Jala molo tapar rohaho na kamang dohot tamuinang turpukon halak partigori dang didok songon hau na marperbue hong gudang alay na marperbue di tiki na marperbui di musim na dodido. Jala bulung nadang olo malos. Jadi orang benar itu partigori dang nasuksuk daw. Buasa bui songoni tabereng nakid didok ala disuad di topi ni batangai. Batangai hi ima manggobbarhon hajojonok na tutuhani. Jadi patut dodidok di Psalmis 22 ayat 10 1 pati yang go partigori say namar tubur do songon harabir taboto do harabir ate kelapa songos sadahau ares di Libanon do ibana martunas akan nasinuad di bagasan bagas joro ni Jahuba marbunga do nasida di bagasan aka alaman ni debatata
Suku-suku tanuaing adong do jupa kita jolma songon nani dok na dibaga satur puko adong ate banyak bahatian termasuk do hita akan membigi jamitawan. Adong do na soolo be bangi huton tahinya kapar jahat gudang dukko dijakon ibana Jesus sidang olo be ibana mangihuton tahinya kapar jahati anggosoi ibana do pemimpin ni parjahati. Adong do na soolo jongjong di dalamnya kapar dosa gudang bahat duk sai ringgas ibana marminggu do partangyangan dangolo be jongjong do tak kapar dosai anggosoi dia ibana do manugi honak kadongan nai asa mangulahod dosa asa marjahati. Adong do na soolo sa hudula be do tak kapangarehe macai godang dungga be situa ibana dungga be ina parpumu ibana dungga be korama ibana dang olo be mangarehe anggosoi atong ibana do ketua ni pangarehe di huriei. Bayako kita ma sape adong ketua pangarehe hebetian. Adong dojol mana hola pati ni jahubai nama di halo mohor rohana. Aduh. Sai hirana hurak sikop nguluna. Molo dang dijahai bana. Pati ni debatai. Si pata gabe di dongan na nama ibana di belon. Nunga bibelo be amatai. Nunga be bibelon inatai gabe ninna. Ai holani nama di jama. Mabiri berupani lo sibuat tuhau mabibeli. Hama kadongan molo disukun ise do partigor. Ima partigor natadok na digijang naking. Na lima natadok digijang naking. Jadi sotuk tapikir rupani partigori naswadong be dosana. Naswadong be hahuranganna. Dangadong be jolma na naswadong hasalaan na porsea mahita dangadong jol masisongoni di portibion jala taingok ma saliling di portibion do pehita dang lias sita sian hakurangan dohot dosa alainak pesongoni bukan berarti dang bui hita tigor aidak kita mamitori hita dak kita patigor hita tuhat taido mamitori hita marhite hapor siaut tadi ibana. Atong molo songoni dia mah tutu tua manang jabarnya kapar tigor natado digijang naking. Bana parjulu mertua mahita aladang olo behita mangulahon pangalahon na rubii. Ay pangalahon na rubi do atong molo didok dihutod tahini parjahat jongjong di dalamnya kapar dosa sahudulan dohot pangarehe. Pangalahon na rubi dui. Jala umma tuat tanah parjulu. Jadi molo taparrohahod di si hatua uni tidak selalu bersifat materi. Jala molo tapahobaro tu jamita ni Jesus di duluk. Apalah tohoma. Pabua akka hatua uni dang selalu bersifat manang marrumang bendawi manang material. Taingo-tingo majo perhatuan na walu na tarsurat di Matius 5 ayat 7 sahatu ayat 10 yate. Kemudian hatuaun na paduahon ima sudena niulana menjadi apa saja yang diperbuatnya berhasil. Luar biasa kan jabarnya kapar tigor di dokter hatai dilopai dahan masak dilopa air gur-gur disuan sayur tubuh disuan eme marperbue di piaro pilo pinahalubu maranahi nang suadong jatanna Yesus tapikir rupani olo do songon nani dok ni edei disuan hapudung apa kak tubuh ate dialang atau jauh gabe manangah me rupani haruar disuan hapudung apa kak do tubuh inangin anggo halak partigor dak songoni sudena niulana majadi apa saja yang diperbuatnya berhasil. Atong bohama asa jupang songoni asa jupak songoni
ingat rumus na dikicangi. Amin martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Sai paurat tomai di bagasan rohanami be, asa di perbuiho katami perbuina dinggan perbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.